Guys, welcome na otro episode di Ban Papia ku Vi. Bo mes sa mi ta live den e koki pasobra mi a disidí di bin live. Mi tin hopi tempu sin bin live, mi tin gana di ta live anto djis kompartí e kombersashon aki ku boso. Anto mi haña ku lokual ku a pasa ta un tema asina interesante, speshalmente pasobra e ta algu ku ta asina komun ku ta pasa entre hende muhénan. Anto speshalmente ku ehèmpel ku kalbi pasa ku Cardi B. Mi no sa, ami no a wak for e situation, mi no tin ègt hopi context, pero di lokual ku mi por a saka afó ta ku e hòmber ke praktikamente bisa, You're my baby mama, I won. Anto mi kier pa nos prosesá e sentence einan, anto e context di e sentence einan. Paso den otro palabra, lokual ku e hòmber ki ta bisando ta, Ami a gana paso abo ta mi baby mama. Dus ni maske kiko pasa freg'é ta pasa, nos tin yu, bo ta mará na mi. E hòmber ki, guys, tin hopi, nos por bai hopi dip den e tonto ki, tin diferente, den diferente ángulo ku nos por bai den e koki. Pero e hòmber ki den otro palabra a lèterlik usa Cardi B pa e benefisio di ta kuné. I no tin nada malo den hasi esei. Pasobra you know I'm all about it. Esei ta lokual ku mi ta bisa boso pa hasi den e channel aki. Pero sali manera there is ways to doing this. Anto bra ora ku bo ta un persona ku bo ta hasiendo e like I cannot, I cannot, I cannot, I cannot, I cannot, I cannot. Pasobra sali lokual ku ta mane ta lokual ku ta mane E ta e ta ègt e ta duel mi ta ku el a hasi e muhé ki sinti asina speshal anto e tabata sa ku e cheki tabata kier un famia e tabata sa ku e cheki tabata kier famia tin yu ta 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 anto el a weaponize e tont'ei kontra di dje anto bra souiso Cardi B tin mas fama kuné tin mas status kuné. Anto ora, kisas e tabata sa tambe manera ku e tabata komprendé i sa e desire ku Cardi B tabatin pa haña, pa tin un famia. Dus el a djis disidí di posishoná su mes komo e hòmber ei, pa e risibí e benefisio einan ku ta e e yunan. Pasobra, ya. E koki ta un tema ku ta real shit pasa entre muhénan. Anto ami mes a experience e kon aki ku men. Anto nos ta get un tiki den story time baby pasobra tin hopi tik ku nos por saka dje koki. I kiko ta pasa ta Stanley manera e no tin nada malo ku el a hasi esei manera mi a bisa bosnan pero ora ku bo ta usando e taktika of ora bo ta haciendo kon aki bo mester ta aware di kiko bo ta haciendo. Anto kiko ta bo intencionnan. Al final di dia Segun e el a gana pasobra el a saka e beneficionan cu ta ta tin un muher manera Cardi B como su baby mama. Pero then again Cardi B a perde. Anto esey ta algo cu ta na mi hopi lastima pasobra e ta esun cu mester a gana. Anto no pasobra e context e no ta un competencia di ken ken ta esun cu ta gana ken ta esun cu ta perde. E ta bay simplemente pa e hecho di e human revolution in the sense cu bo sa e muher ta haya yu, e ta mane tin e famia, e ta hou e standard anto e homber ta haci locual cu e ta haci. Pero den e caso aki e homber ki Mani, asta si bo wak bek, no? Mi ta bay biba boso nan den storia. Ora ku bo wak bek, bo wak kon e tabata trata Cardi. Bo èg, bo èg wak kon e tabata trata Cardi. Ami no lo blame her. Mi no por blame her pa falling in love ku un hòmber asina. Pasobra e hòmber ki a letterlijk hasi tur e kosnan ku e tabata desea pa hòmber hasi. El a lag'é sinti Mane e muhé di mas speshal den e mundu ki. El a laga sinti mane ke ta stim'é. Anto tur esei p'e tabata un game. Pasobra e sa kiko su end goal tabata ta. E tabata kier pa Cardi B ta su baby mama. Esei tabata su end goal. Dus el a weaponize e koe den su kontra. Anto mi no ta kinando bisa ta judge ni Offset ni Cardi, pero mi ke usa e storia aki komo un ehèmpel di pakiko e ta hopi importante pa bo tin discernment. Espeshalmente ora ku ta yega na hòmbernan. Pasobra mesun kos ku hòmbernan ta finès bo. Abo tambe tin ku finesse nan. Pero pa bo sa ki ora un hòmber ta bezig ta finesse bo, bo tin ku notice e signs nan. Semper, semper tin signs. Bayendo bek na ehèmpel di Cardi, den e kuminsamentu ora Cardi bin mester a hasi hopi red carpet, anto nan tabata sali huntu mani couple kiko kiko, bo semper tabata wak kon Offset tabata drecha su kabei, tabata hala mane e kosnan pa mane p'e, hasi kosnan chikitu, kosnan ku lo hasi Cardi sinti mane special, which no tin nada malo ku esei, pasobra kisas esei esei ta lokual ku hendenan den relashon ta hasi. Pero e tabata sa ku e tabata hasiendo tur esei ku e intention di saka algu afó fo'i dje. Dus tur posishon, tur akshon ku el a tuma semper tabata ku intention. Anto esei ta bai bèk na mi punto number dos, dikon mane hòmbernan semper sa kiko nan kier. Nan semper sa kiko nan kier. Nan semper ta move ku intention. Anto p'esei bo tambe tin ku move ku intention. Ami semper ta bisa boso nan move ku strategia den e tonto aki. Nos ta move ku strategia den e tonto aki. Pasobra asina nan tambe ta move. Bo no ta wak ku tin biaha manera. Mi ta bai duna boso un otro ehempel. Ora ku mi tabata tin bari friends nan real estate na Aruba. Anto nan tabata bezig ta manera kumprando kas, flip. Basta nan tabata bezig ta flipping out. E tabata manera un booming thing. Anto nan tabata haciendo hopi sèn. Anto e hòmbernan ki tabata bisando ku nan ta bai kumpra kas, ya nan no ta sigur si esaki ta kas ku manera nan kier pa nan kasá, pasobra nan no ta sigur si nan kasá lo kier e kas einan. Anto ami tabata manera asina confused, mi ta manera dikon bo no ta djis puntra bo chek? Ami asumiendo ku ta e chek ta e kasá ku ta refiriendo na dje. Anto e persona ki ta manera, ah no, e no ta e persona. Anto ami tabata manera, ah ok, manera ami ta djis sigui normal, bo sa kon? Pero den mi mes mi a realisa manera, wow, bo ta bezig ta saliendo ku un chick, ku ta bo chick. Anto bo ta bezig ta kumprando un kas pa bo future wife. So, den otro palabra, e chick ku bo ta kuné no ta e persona ku bo ta pensa di kasa, pero bo ta den un relashon kuné pa e benefisio di ta kuné. Ok, I see what you doing. I no tin nada malo ku esei, pero mi ta bisa bosnan e konan aki, pasobra asina ki nan ta pensa, asina ki e ta, nan ta move ku intenshon, nan ta mo, nan sa pakiko nan ta hasi e kosnan i pakiko ta e kosnan ku nan ke saka afó for dje. Anto p'esei e ta hopi importante pa bo semper notice e signsnan. Anto ora mi no ta gusta, mi mi semper ta gusta bisa give people the benefit of the doubt, pero don't give men the benefit of the doubt. Wak nan pa ken nan ta. Anto koe tambe ta kai bek aden den falling in love ku potential. Bitch, I don't give a fuck about no potential. Mi mester pa bo wak e persona pa ken e ta pa e momento einan, no pa ken e por ta. No pa ken e por ta den futuro, pa ken e por ta, ken e ta den e momento einan. Kon e ta trata bo? Kiko ta e konan ku e ta hasi pa bo? Kon e ta pensa di bo? Lo, e manera ku e ta acting e momento einan ta importante, pasobra un guy por sinta bisa bo tur e kosnan ku e ta bai hasi pa bo den futuro, pa na bo un pa na bo un idea di e potential, pa bo fall in love ku e potential. Anto ora ku bo fall in love ku e potential, ora nan ta piska bo, ora nan ta tira liña, nan ta lock bo in, nan ta gara bo den e net, anto ora bo ta fall den e trap. Dus ora, p'esei e ta hopi importante pa bo wak e persona pa ken nan ta. Awo, e koki ta bai ta hopi dificil pa hasi si bo drumi ku e persona. P'esei mi ta bisa cheknan ki, no bai sinta drumi rond ku e gainan ku bo ta date of e gainan ku bo ta sali kuné, pasobra komo muhé, si bo drumi ku e hòmbernan ki, e koki ta un evolutionary trait. So e koki ta scientific fact proven, bitch. Google it. So, mi kier share e koki ku bosnan pasobra mi kier pa bosnan kompronde i sa dikon e ta importante. Komo muhé, bo sa nature, God ta asina fucking divine pasobra e design ta djis perfect. Ku komo muhé ora bo kuminsa drumi ku un persona, intimacy, sex, bo ta bai build un shield. Anto e shield kinan ta bai yuda bo pa bo kuminsa wak e hòmber einan den un lus mas kla. Pa bo wak menos di nan imperfection. Anto e koki ta un trait, bo sa or, bo sa e dicho di ciegamente enamorada? Of nan ta bisa ku nan nan ora ku bo ta in love bo ta bira blind? Esei ta bin di un scientific fact ku ta mas tantu pasa ku muhénan. Pakiko e ta pasa ku nos? Pakiko nos ta get blind òf pakiko nos no por wak e kosnan malu mas den e persona? Pakiko e shield ta aparesé ora ku nos tin intimidat ku e personanan ki? Ta pasobra e ta pa yuda nos procreate. E ta pa yuda nos mantené e procreation. Mane, mi ta bai duna bos un ehèmpel di relashon. Ora ku bo ta den relashon, por kisas bo tin ful un big fight ku bo spouse, bo partner. Anto bo sa henter e dia bosnan ta mane petty with each other, apart, triggering each other, kiko kiko. Pero despues final di na anochi bosnan ta mane make up. Awo, no tin nada malo ku esei, pero esei ta e esei ta e shield. I nan ta kaminda e shield ta come back in. Anto kaminda ku bo ta bai kuminsá wak, bo ta bai, bo ta kuminsá pensa di e di e problemanan ménos. Anto ta bai bira nochi, anto bo sa bo ke ta bai pasa. Anto bo ta bai hasi bo ko, te siguiente dia ta manera nada no a pasa. Kuantu, kuantu biaha kon aki no a pasa ku bo sa? Òf bo ta bai serka bo friend, bo ta keha serka bo friend, kiko tur el a hasi, kiko kiko, mi di kiko, kon teribel e ta. Despues di dos dia e ta wak bos ta post riba Instagram, riba Facebook, kio kio. Kuantu bes e kos no a pasa? Dus kiko ta pasa? Esei ta pasobra e ta yuda nos, e ta yuda nos mantene e procreation. Anto pa asina nos tin e polarity, e attraction, anto nos por sigui have sex anto have babies. That's the point. Dus p'esei bo no por bai kana drumi rond Ke hòmbernan kiko bo ta bisa ta date? Pasobra bo ta bai krea shield kinan, bo no ta bai wak nan mas pa ken nan ta. Bo ta bai wak nan pa e potenshal ku nan por ta. Anto e potenshal ei nan por ta un potenshal ku nan a hinka den bo kabes. Òf e por ta un potenshal ku abo ta krea den bo kabes a base di e kosnan ku bo ta wak e ta hasi. Anto kisas e ta hasiendo e kosnan ei ku e intenshon pa bo krea esei den bo kabes. E no sa presis ki bo ta bai krea, pero e sa ku bo ta bai krea algu pasobra e sa ku muhénan ta asina. So, p'esei e ta hopi importante pa bo no bai sinta hode rònt ku e hòmbernan ki drumi ku nan. Manera, wak, si bo drumi ku nan mes, drumi ku un par. Has, manera, ku ke no ta bon advice, pero e ta real shit. Pasobra ora ku bo ta saliendo ku diferente tipo di hendenan, ora bo ta bai ta mas, bo no ta bai ta asina focused of concentra riba un persona. Esey ta e pior cos cu bo por haci como muher. P'esey ta hopi importante pa ora bo date bo tin un roster, bitch. Bo mester ta dating cuatro o cinco guy. Ami semper tabata date e cantidad eynan. So, that's how you do it. Dus esey ta e cosnan cu mi kier a comparti cu bosnan ora cu ta yega na Con hombernan por finesse bo? Pasobra bo mester ta aware dje conan ki. Y wak, no ta nada malo, pasobra e tactica cu nan ta usando, nan siña fo'i nos, letterlijk. Pasobra muhernan ta e best finessersnan actually cu tin. Hombernan moderno ta birando bon pasobra nan ta siñando di nos. Pero nos tambe por siña di nan. So tuma e Cardi B anto Offset example di con un homber tin biaha por pretende di ta un persona djis pa e beneficionan cu e tin di ta cu bo. E beneficio por ta sex, e beneficio por ta bo influencia, e beneficio por ta bo fama, e beneficio por ta bo placa, e beneficio por hasta ta con sabí of con bunita bo ta. Uh! M'a lubida di share mi story time. Wara, e video aki no a caba. Laat mi share ku bosnan mi story time. Ami un, like, e koki a pasa mi mane tres, kuater biaha, pero mi ta bay share un storia. E homber, ami ta date un guy. Awo, i nan ta kaminda mi ripara, bo mester tin asta kidou ku e kosnan ku bo ta share ku e hombernan aki. Si bo kuminsa share ku e hombernan aki kon bo ta pensa, anto nan gusta kon bo ta pensa, nan ta bay tin gana di tin yu ku bo Djis pa e manera ku bo ta pensa òf djis pa e tipo di muhé ku bo ta, pasobra nan sa ki tipo di muhé bo ta. Anto era nan kier pa nan yu ta sigur, which no tin nada malo ku esei, cause period, pero pa sigurá nan mes, anto pa sigurá nan yunan, nan ta preferá di priña un bon muhé pa e benefisio ku mi tin ku e ta un bon muhé. Awo, bayendo bèk riba mi ehèmpel. Mi tabata date e guy. E guy tabata djis manera un kulo. Bo sa? Nada serio. Anto bo sa e sexo it was good, it was kind of e tabata manera un adic, e koe tabata manera un droga bisa bo, e relacion tabata manera un droga. E tabata un adiccion vooral e parti sexual. Anto ora kiko ta pasa ami ku ne tabata basta, mane si ta pa e homber aki ami ku ne ainda lo ta ku otro. Anto si no ta paso ami a bin Hulanda, bitch, e homber ki hasta bisa mi, laat mi get boso e story time. Ora ki a pasa un biaha ta keda bisa mi ke ta bai priami, ke ta bai priami, ke ta bai priami. Anto ami tabata hari, mi ta hihihi haha, pasobra mi ta wori, mi ta manera joke, manera whatsapp. Pero un dia el a letterlijk a hasi esei. El a nos tabata tin e dia ei el a bisa mi mane kasi dos tres biaha ke ta bai priami. Ami no wori kuné. Pasobra pa mi ta mane whatever. E anochi nos a end up ta do the things you already know. Anto m'a sinti ora e hòmber ke a priami. M'a sinti ora ke koe a pega ruman. Anto mi di, oh my God. Like, ami nunca mas ta bay lubida e momento ey, pasobra e homber tabata den mi ora cu e tabata pasando. Anto ami tabata mane, oh my God, mi tin cu, mi tin cu bay cumpra pildo. Bon, e cu a caba, kico kico, ami bay siguiente dia cumpra pildo, esey no a yuda, pasobra e cu a ripega. Bitch, m'a end up ta mane, despues di dos siman, m'a end up ta bay. Hasi un test. Mi sa mi tata ta mi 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 echt dat sa ma djis kumpra test gewoon pa mi pa mi no bai gasta tantu sèn riba afsprak por nada. Anto manera ku e a sali positivo mi di oh let's go. Anto m'a do whatever it is that needed to be done. Anto kiko a pasa despues di un par di luna m'a bisa e guy aki. Anto el a bisa mi serio mi echt tata kier mi echt lo a tata kier pa bo keda kuné pakiko bo no keda kuné. Mi ta mende no pasobra mi ta bai Hulanda mane bo sa kiko mi ke mende. E hòmber ki a legit bisa mi, mi nunka mas ta lubidá. Pakiko bo no djis haña yu, anto laga mi kuné? Anto bai bai sigui bo studio anto ami ta kria e baby. Are you fucking crazy? Are you fucking like ami a haña koe ta un koe ta un crazy thought pa mi. Anto koe e hòmber ei tabata bisa mi kon full den konversashon serio serio. Anto ami tabata manera wow. Mane mi tabata mi no sa mane un banda mi no tabata sa si pa sinti mane proud òf surprised òf mane shock. Mane mi no sa si e koki tabata mane un compliment. Mane mi ta suppose di tuma e koki mane un compliment. Paso absolutely not, I would not do that. Pero e tabata crazy pa mi cu e tabata con pensando esey. Mane, e tabata, e tabata ok, e tabata down for that. Anda mi tabata, oh no baby, we don't do that over here. Pero ora cu el a bisa, dicon pa mi cu e tabata asina un wow moment, tabata paso ora cu el a bisa mi cu wak con down e tabata ta pa tin e yu cu mi. Anto ami por a bisa, Bo ta odiando ki otro cheknan ki dikon bo no ke dikon bo no ta pidi nan òf tin un yu ku nan? Anto el a djis bisa mi, el a i no ta kaminda mi a kai den full shock. El a bisa mi, Pasobra nan no ta pensa manera bo. Anto ami a kon manera, wow. So bo lo tin relashon ku nan pasobra ya bo gusta nan for whatever reason, pero bo no lo pria nan pasobra bo no ta gusta ku nan ta pensa. Pero ami si por lo prima pasobra bo ta gusta con ami ta pensa. Are you fucking crazy? Mane mi ta mi ta mi ta honored cu bo ta gusta con mi ta pensa anto bo lo desea di tin un yu cu un persona manera mi. Pero this is not like this is not how we do it darling. Like what? Riba e level einan e hombernan keda. P'esei mi ta bisa bo, bo mester tin kidou, pasobra es e no tabata e promé, mi tabata tin manera tres, kuater gai asina. Bitch, boso no sa. Anto, mane un di nan, el a djis, e tabata, e tabata so interesting, pasobra ku ne si mi lo haña yu mi no lo fuck. Pero el a bisa mi ku e ta gusta, mane. El a bisa mi ku e ta gusta mi prinsipionan, anto mi valuesnan. Anto mi di, wow! Esei pa mi ta un interesting point, pasobra hopi hende no ta pensa di tin yiu cu un persona asina. Nan ta pensa di tin yiu cu e persona cu nan ta desea di, cu nan ta kere nan kier tin yiu cune, esun cu nan gusta. Mi no sa riba kico e hendenan kita based that decision, pero mi ta bisa bosnan tur e con aki pasobra tur e con aki ta ehempel di con deep e hombernan ki di berdad ta pensa. Anto p'esei nan sa kiko nan ta hasiendo. Nan ta smart. Nan ta move ku intention. Anto e koi ta hopi intention. Tur dos ehèmpelnan ku mi a kaba di duna boso nan ta intentional. Nan a lèterlik bisa mi dikon si ku mi nan lo haña yu. Pasobra nan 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 sa kiko nan intention ta. Nan sa kiko nan kier. Anto crazy thing is ku den e mesun kòmbersashon ami tabata bisa e personanan aki ami ni si bo paga mi. Ni si, un di nan si, pero e otro ni si bo paga mi. Anto bo sa, na el a bira bisa mi, that's crazy, pasobra bo sa cuanto muhe ta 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 willing pa tin yu, mane nan a haci crazy shit, mane muhenan cu ta purba di pria fo'i nan djis pasobra nan sa cu e homber ki tin sèn of bo sa cu e homber ki ta take care di tur nan baby mama. Mane cosnan asina. Mane un otro crazy thing ta cu esaki ta un otro cos cu un brother di mi a bisa mi, pero mi nunca pensa erover te par di añanan despues. El a bisa mi ku e tin dos baby mama. Anto e ultimo che ku tabata kuné tabata kier tin yu kuné pasobra e tabata jealous di e lifestyle di e otro dos baby mamanan pasobra di e kantidat di plaka ku e hòmber ki tin. Anto e por a provide pa tur e dos muhénan aki. Like ora mi papia di provide mi ta papiando kas. Monthly income, nan no mester traha, placa pa e muchanan, supplies, food, all of that. Dus, muhernan ki a letterlijk drenta den relacion cu e homber ki, namora e homber ki cu intencion y nan pa tin un yu cune pa asina e tambe por tin e lifestyle y nan pa sigura su mes. Which no tin nada malo cu esey, sis do you. Pero hombernan ta aware di esaki. Anto mesun kos ku nan ta wear di esaki nan tambe ta usa e koki. So mi djis kier a share tur e konan aki ku bosnan pasobra mi ta haña ta algo ho un important lessons ku nos por saka for di e Cardi B ku Offset situation. Mane e situashon ei no ta asina komun den society mane e ta asina normal mane bo ta kere ku Cardi ta e uniko muhe ku ta pasa den e tonto aki mane Cardi ta esun ku nos ta bezig ta wak publicly awor aki tin muhe on a daily ta going through this on a daily anto nan no ni sa ku nan ta den dje so p'esei discernment looking at the signs anto bra ta presente Wak e persona pa ken e ta, no pa ken e por ta, pa ken e por bira. Tur esei ta importante, souiso. Pero esun di mas importante ta ken e ta den e momento. Pasobra esei ta bai define ken e ta bai bira. So, that's a real tea. Mi ta wak bosnan den e siguiente video. Mi ta spera bosnan enjoy e live stream kinan. Anto, thank you so much for watching. Bye!